Таатта улууһун Харбалааҕар таас чоҕу хостуур промышленнай тэрилтэ орто анал идэни биэрэр үөрэх кыһата үлэлиир. Онон олох-дьаһах сэргэхтик ааһар, эдэр дьон дьиэ туттан олохсуйара элбээтэ. Ол туһунан сиһилии улуустааҕы устар бэлэхпит кэпсиир. Харбалаах солооһоҥҥо тутуллубут буолан сирэ нүөл инчэҕэй, онон кута курдук сиргэ тимирчи түһэн турар дьиэлэр элбэхтэр. Дьэ ол иһин олохтоохтор кэнники сылларга араастаан мындырдаан, тобулан дьиэлэрин дьэндэтэллэр. Бу Харбалаахха аан бастакынан сыбаайаҕа тутуллубут дьиэ. Хаһаайына Владимир Бурмистров Анаабырга үлэлии сылдьан көрбүт холобуругар олоҕуран, бу сыһыары гаражтаах аҕыс да уоннаах дьиэтин олоҕо 36 сыбаайаҕа түспүт. Стандарт турбу 12 метрэ. Ол ону ыламмын аҥаардааммын бу карьертан техника аҕалан үүттэтэн биэс аҥаардыы метрэ переменный үүттэнэн тураллар. Уонна ти туох үрдүгэр 32-лээх швеллеринэн пятка диэн оҥоһуллар. Уонна ол үрдүгэр ити обычный маслопед. Бэлиэр 5 сыл кыратык да хамсаабакка турар дьиэ тутуутун сөбүлээн атын дьон эмиэ батыһан, уулусса нөҥүө олорор Новгородовтар бу сырдык дьиэни сүрбэ сыбаайаҕа туттарбыттар. Ыксаабакка туох баар ымпыгар-чымпыгар тиийэ барытын ситэрэн эрэ баран, үс оҕолоох ыал дьэ бу ыйга көһөн киирээри бэлэмнэнэр. Аты бу дьиэбин бэйэм проектаабытым. Онно улаана дьиэбин тутан барбыттарын кэннэ бу бу топпун бары саталаан кэбитим миэбэбин куораттан. Ото бу люстралар туруохтара. Онно мээнэ бытаха тоҕо аты кириэхпит. Бу дьиэлэр бары үрдэтиигэ туралларын курдук Андрей Макаров эмиэ тэрилтэтин күүһүнэн дьиэтин оннун миэтэрэттэн тахса үрдэтэн эрэ баран туттан саҕалаабыт. Биллэн турар бэйэҥ дьиэҥ ыра санааттан олоххо киирэн, хараҕын далыгар бу кылбайан тахсара үчүгэй бөҕө буоллаҕа диир ыал аҕа баһылыга Андрей Макаров. Монолит плита диэн, утепленный монолит плита диэн. Инне ортотугар түгэҕэр полистироллаах 25 сантиметр. Онно туох железобетоннай арматуралаах була өттүнэн, онно үрдүнэн стяжкалаах. Онно ол үрдүгэр хараазыттан дьиэ истиэнэтэ таххан турар. Бу курдук дьон сатабылынан, мындырынан үйэлээх бөҕө тутууларга ылсар. Харбалаахха төһө даҕаны сир кырыымчык буоллар, уонча ыал билигин саҥа дьиэ тутуутун түбүгэр сылдьар. Жанна Бурмистрова, Анна Васильева, Степан Тастыров, Таатта.